Anhte hpe Karai Kasang gaw shi a hkrang bung sumla hte rau sha hpan nna, asam hte rau sha hpan da ai majaw gaw, anhte a asak hkrung lam a hkra gaw, Karai Kasang kawut bang ya chyoi pra ai wenyi hkumhkrang, Karai Kasang jaw ya ai kawut bang ya asam, arawn alai, sat lagaw ni, anhte tsun shaga ai lam, anhte bu hpun ai lam, anhte galaw ai magam bungli ni mahkra gaw, Karai Kasang ngai hpe shatsam da ai magam bungli re. Karai Kasang ngai hpe e, ndai hpe shangun da ai magam bungli re, ngu ai hpe e, yak hkak jam jau ai rai timung, kaning re ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe kamhpa let shakut shaja na matu re. Grai chyeju kaba sai, dai ni ndai zawn re na e, KBC Japan kaw e nga nga ai, tsawra hkungga ai hpung a kanu kawa ni, hpung masha ji nban yawng hte, dai ni ndai lamu ganghkau kaw na e madat hkam la nga ai, Shara magup kaw na tsawra hkungga ai hpung kanu kawa ni, ji nban yawng hte e hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re law. Karai Kasang a chyeju a marang e dai ni ndai zawn hkrum tsup ai ahkying aten hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga rai nga ai, kamhpa ging ai Karai Kasang ngu ai mungga, ga baw hte rau sha anhte ni n-gun lagaw chyawm la ga. Yat hti lai ma wa sai, ja chyum mungga hta e tsun da ai hte maren, kamhpa ging ai Karai Kasang a bu kaw e, ga baw masum hku nna hkyen lajang da ai lam re ai. Kamhpa ging ai Karai Kasang hpe e, hpa majaw Karai Kasang hpe kamhpa ging a ta, ngu ai hpe e, yu dat yu ai shaloi e, Karai Kasang gaw nga yawng nga pra hpe e hpan da ai Karai Kasang rai nga ai. Nga yawng nga pra hpe e hpan da ai Karai Kasang gaw, anhte mungkan shinggyim masha ni yawng a matu, Karai Kasang anhte hpe e shawng nnan hpan da ya ai ngu ai hpe e mu mada lu ai hku re ai. Rau na, nsin nhtoi, jan shata shagan hte e, hka hkarang hte tu matu, hkrung mahkrung, ru maru hte, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe hpan da ai lam hpe e mu mada lu ai re ai. Ndai zawn hpan da ai lam hta, hpan da ai ndai tu matu, hkrung mahkrung, ru maru, nga manga hpe e, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe shi a hkrang bung sumla hte rau sha hpan da ai lam, shi a asam hte bung nna, bung ai hku na hpan da ai lam hta e, hpan na matu hkyen lajang ai hte rau sha, ndai tu matu hkrung hkrung mahkra hpe e, up hkang lu na matu, jaw na matu shi yaw shawng sha da ai hte rau sha, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe e, kagam ga hte shachyaw nna e, ladi hta e, Karai Kasang shi a hkrung ai nsoi nsa hpe e, kawut bang ya ai hte rau sha, anhte shinggyim masha ni gaw hkrung nga ai shinggyim masha tai wa sai re ai. Hkrung nga ai shinggyim masha tai ai ngu ai lam gaw, Karai Kasang shi a hkrung ai nsoi nsa nan kawut bang ya ai hkrum ai hte maren, Karai Kasang gaw shi hte rau sha nga nna hpawng de nga lu na matu, shi hte rau sha nga lu na matu, shi anhte shinggyim masha ni hpe hpan da ai lam re ai. Rai tim, Adam yan Ewa gaw Karai Kasang tsun da ai hkum sha ngu ai namsi hpe sha ai shani kaw na, n madat mara ai kaw na, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang hte daw hka mat wa sai hku rai sai. Karai Kasang hte e daw hka mat ai ahkying aten kaw na, Karai Kasang gaw shi hte rau sha nga na matu mahkrun lam amyu myu tam ai rai tim, awng dang ai lam n lu la ai. Shaloi Karai Kasang gaw shi grai tsawra ai, shi a kasha, grai tsawra ai shi a kasha hpe e jaw ya na, hkye hkrang la maga amu hpe e galaw na matu hkyen lajang ai lam re. Rai majaw, nambat lahkawng hku na gaw, Karai Kasang gaw hkye hkrang la ai Madu re. Ya, Karai Kasang gaw nga yawng nga pra hpe hpan da ai kaw na, anhte shinggyim masha ni hpe nachying kaja reng dik ai hku na hpan da na, shi hte rau sha nga na matu, re ai rai tim, shi hte daw hka mat wa ai kaw na, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la lu na matu, shi bai, shi tsawra dik ai kasha shingtai, Yesu Hkristu hpe e bai jaw dat ai lam hpe, Yawhan laika daw kaba 3, kaji 16 hta e anhte ni mu lu na ga ai re. Ya nang gaw ai tsun da ai hte maren, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra tsawra ai re ai. Shi a anhte ni hpe e hkye la lu na matu, myit mada shara hpe jaw na matu, anhte hpe e yubak ningsin htawng kata kaw e myit mada shara n nga ai hku nna anhte ni sak hkrung mat ai rai tim, anhte hpe e hkye la lu na matu, shi a kasha shingtai hpe e jaw dat ai re ai. Jaw dat ai hte rau sha, anhte mungkan shinggyim masha ni hte Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e langai sha tai na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe e shabyin shatai ya lam re ai. Dai gaw, ya chyawm gaw, shawng e tsan gang nga ai ni, nanhte gaw Hkristu a asai hte Hkristu Yesu hta e ni wa manit dai. Ndai kaw e tsun da ai hte maren, anhte ni yawng gaw, Yesu Hkristu hte ya lawu kaw e bai hti mat wa shaloi rai timung, tsan gang nga ai lahkawng rai timung, langai sha shabyin ai, mi gaw lahkawng re ai kaw na, Karai Kasang hte shinggyim masha gaw kaga ga rai taw nga ai kaw na, Yesu Hkristu a marang e anhte ni gaw langai sha tai nna, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 hta tsun da ai hte maren, Karai Kasang a hkye hkrang la ai maga amu hpe, Yesu Hkristu a marang e anhte ni htani htana asak hkye hkrang la ai lam hpe lu la ai, Karai Kasang hte e myi hpan da ai hkying aten kaw na, langai sha tai nna, galoi mung mahku mara rai nna, grai ngwipyaw ai hte e, nga lu ai ya na zawn matut mahkai lam hpe e, hkrak sha bai lu la wa lu ai lam re. Dai gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai maga amu hpe, Yesu Hkristu hku nna, anhte mungkan shinggyim masha ni hku nna hkam la lu ai lam re. Rai majaw, Karai Kasang gaw kamhpa ging ai Karai Kasang re, mauhpa chyeju hpe jaw ya lu ai, mauhpa hku na hpan da ai, mauhpa hku na anhte shinggyim masha ni hpe e hkye hkrang la ai magam bungli hpe galaw ai, anhte a kamhpa ging ai Karai Kasang rai nga ai, ngu ai lam hpe e tsun mayu ai lam rai nga ga ai re ai. Matut na e, lahkawng hku na gaw, Karai Kasang hpe gara hku kamhpa na, ngu ai hpe e, bai yu ai shaloi e, ya anhte ni tsun lai wa sai hte maren, Karai Kasang gaw anhte a matu manu dan la ai hku na, hpan majang da ai, tu matu, hkrung mahkrung, ru maru hpe mung, nga manga, panglai hka, mahkra hpe e, up hkang na matu ahkaw ahkang jaw da ya ai. Matut na e, anhte hpe hkye hkrang la ai lam hpe e, jaw ya ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shani shana ahkying aten ladaw sakan shagu hta e, lam woi pau ya ai, lam madun ya ai, anhte hpe e galoi mung ra ai lam mahkra hpe e hkan jahkum tsup ya ai Karai Kasang rai nga ai. Anhte hte rau sha nga ai a marang e, dai ni gaw anhte Karai Kasang hpe e, ndai zawn re Karai Kasang hpe e, gara hku na kamhpa na, ngu ai hpe e yu ai shaloi e, ya, anhte mungkan shinggyim masha ni gaw, ya anhte mayat hti lai wa sai, ja chyum mungga hta tsun da ai hte maren, na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat u, ngu nna tsun da ai. Rai majaw, ndai zawn kamhpa ging dik ai Karai Kasang hpe, anhte a myit masin kraw lawang mahkra hte anhte ni kamhpa na, mayat chyeju shakawn ai lam hta mung, prayer worship kaw anhte ni hkawn saga ai, madat la lu saga ai re. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a myit masin kraw kata kaw shanu ai, Karai Kasang hpe e galoi mung hkrit hkungga tsawra ai hte, Karai Kasang ra sharawng awng ai hku na asak hkrung nna, Karai Kasang hpe e anhte ni kamhpa ai lam hta e myit kraw lawang hte rau sha kamhpa na matu hte, anhte a myit masin kraw lawang hta kalang lang byin chye ai, nga chye ai lam nga ai. Tinang a chye chyang ai lam, arawng aya hta e shamyet shanat ai kamhpa ai, lu sut lu su, nga mu nga mai ai lam hta, chye chyang ai lam hta, anhte ni hta e nga mu nga mai ai lam, hpan amyu myu hku na ja gumhpraw ni hta rai timung, hpa lam hta rai timung, kalang lang gaw, Karai Kasang hpe e kamhpa na hta, tinang a machye machyang, arawng aya ndai hpa amyu myu hpe anhte ni gaw kamhpa lai wa nga saga ai re. Anhte ni gara hku na kamhpa lai wa sai ngu ai mung, anhte yawng chye nga ga ai, nang ngai anhte ni yawng gaw, Karai Kasang hpe kalang lang shingdu dat kau ai, Karai Kasang hte tsan hkang ai hku na anhte ni nga lai mat wa nga ga ai rai tim, Karai Kasang gaw anhte, Karai Kasang hpe anhte kraw lawang mahkra hte e, tinang a machye machyang hta e n shamyet shanat ai sha, Karai Kasang hpe e kamhpa ai hte rau sha asak hkrung na matu rai nga ai re ai. Ga shadawn, Yawsep a lam hpe e anhte yu yu ga. Yawsep gaw kawa yan kanu asak aprat kaba ai hpang e she hkam la lu ai kasha re hte maren, Yawsep gaw kanu yan kawa a tsawra dik ai kasha re ai. Grau nna kawa shi hpe grai tsawra nna, shi hpe lam shagu hta jahkum tsup ya ai lam, matut na Yawsep mung kaji ai kaw na kawa a tsawra myit hpe hkru hkru hkam la lu ai hte maren, shi a asak hkrung lam mung kangka tsi dung ai hte rau sha asak hkrung ai, kawa kamhpa ging ai kasha mung tai nga ai re ai. Ndai zawn, grai kamhpa ging ai hte rau sha nga nga ahkying aten hta, ya sumla kaw e mu mada lu nga ga ai hte maren, hkauling hpe e, shi a hkauling gaw jan rai na rawt tsap nna, hkauling 11 gaw shi a hkauling hpe e nawku ai ngu na yup mang mu ai. Dai ahkying aten hta shi a kahpu ni hku nna gaw, ngai hkawhkam wa, nang hkawhkam tai na anhte ni nawku lu na rai i, rai ta, ngu nna shi hpe san ma ai. Shi hpe grai jahpoi asawng ai lam ni galaw ma ai re ai. Dai hpang e shi yup mang langai mi bai mu ai gaw, jan shata hte e shagan 11, shi hpe bai jawm nawku ai ngu ai lam hpe e bai mu dat ai re ai. Ndai ahkying aten hta, ndai kawa gaw shi hpe tsun ai lam gaw, ngai hte na nnu an mung, na nhpu nnau ni mung, kaja wa teng teng na a man e sa dingnyawm nawku lu na rai nga a ni, ngu nna kawa gaw kasha hpe san nga ai. Bai nna, kawa gaw ndai shi tsun ai lam mahkra hpe shi a kraw kata kaw e matsing gun da nna nga ai hku rai sai. Ndai zawn, kahpu ni a grai rai na ai, n du n dawng ai lam ni, anhte ni bai nawku kamsham ra ai law nga baw ni, shanhte ni myit re majaw, kawa shi hpe e sagu hpung de kahpu ni hpe sa kawa na matu sa shaloi, kahpu ni gaw shi hpe dusha kau dat sai, gumhpraw lap hkun de e, dusha kau dat sai, dusha kau dat ai shaloi e, Egutu mungdan kaw na sinlanga ni a agyi, Putihpa lata kaw e sa dusha sai. Ndai ahkying aten hta asak 17 ning sha naw rai nga ai, shi grai kamsha na re, grai re na n pyaw n ngawn let, mayam amu kaning re ai pyi sa galaw na re. Rai timung, shi gaw kangka ai hte tsi dung ai hte rau sha, galaw gun hpai ai a marang e, sinlanga ni a agyi Putihpa gaw shi hpe e grai kam nna, shi a nta kaw nga nga ai madu jan hta lai na mahkra hpe e shi hparan hpareng ai, up hkang na ahkang, mayam kaw na ndai atsang de du hkra, shadu dat ai chyeju hpe shi hkam la lu ai. Dai ahkying aten hta, Putihpa madu jan shi hpe e gunglau ai. Gunglau ai lam gaw, lang hte lang, gunglau hkrum ai, shi hte rau yup na matu gunglau ai hkying aten hta e, shi dai hpe e, shi a madu jan hpe shi hpa baw tsun dat a, shi a Hputihpa a madu jan hpe hpa baw tsun a ta nga yang e, ngai hte dai n hkru ai amu kaba hte Karai Kasang a man e ngai kaning di kaning re shut hpyi lu na rai ta? Agung alau hkrum ai, rai rai na ai. Agung alau hkrum ai shaloi e, ndai ga hpe e, shi Karai Kasang hpe grai hkungga tsawra ai, grai kamhpa ai, rai majaw shi ndai agung alau ni, dai ahkying aten hta e, dai nta nhku kaw lasha langai mi mung n nga ngu hpe mung tsun da ai re ai. Rai timung, Yawsep gaw dai agung alau hpe e, shi dang kau lu sai re. Karai Kasang a man e ngai kaning rai na shut hpyi lu na, Karai Kasang hpe e, shi grai hkrit hkungga tsawra ai, kamhpa ai. Rai majaw Karai Kasang mung shi hte rau sha nga nga ai, ngu ai hpe e, mu mada lu ai re ai. Ndai lam hpe e, madu jan gaw madu wa hpe bai tsun dat ai shaloi, grai n pyaw n ngawn ai hte rau sha, shi hpe e, htawng de bai jahkrat kau dat sai re ai. Htawng de jahkrat kau dat ai shaloi rai timung, Yawsep gaw kangka ai magam bungli hta e grai i, samnang maga kap ai hku na asak hkrung na kangka ai a marang e, htawng gyi wa gaw, ndai kaw e sharen da hkrum ai ni yawng hpe e up hkang na matu, hparan hpareng na matu, shi bai shachyam da nna, shi grai pyaw ai hku nna, woi awn up hkang ai lam galaw ai. Dai ahkying aten hta e, tsabyi hkawhkam wa hpe tsabyi daw jau ai, yan muk kabaw ai yan hku na e, htawng de bai du wa shaloi mung, shi hpe e bai ap ya ai. Dai yan, yup mang mu ai, kadun ai hku na tsun na re ai, yup mang mu ai. Ndai yup mang hpe e htai na matu, shi hpe e tsun dan dat ai re ai. Dai yup mang hpe e htai na matu tsun ai, dai ahkying aten hta e, ndai yup mang hpe e htai lu ai lam gaw, Karai Kasang chyu sha re ngu na mung shi tsun dat nna, yup mang hpe htai ya ai. Htai ya ai hte rau sha, tsabyi jau ai wa gaw, masum ya nhtoi hta lu jau na re nga hte maren bai lu jau ai. Rai tim, muk kabaw ai wa gaw, masum ya nhtoi hta e, na a baw hpe htau kau na, di daw kau na ngu nna, htai ya hte maren, masum ya nhtoi hta e hkawhkam wa gaw, noi jen sat kau ai, ngu ai lam hpe e chye lu ai. Dai hpang e lahkawng ning na ai daram, lahkawng ning daram hta e, Hparau hkawhkam yup mang bai mu ai. Ndai bai mu ai shaloi, dai mungdan kaw na, hpaji mu nu ni, hpaji ninghkring ni hpe shaga la na htai shangun yang n lu ai. Dai ahkying aten hta e, tsabyi jau ai wa gaw, Yawsep htet dat ai ga hpe shi dum nna, shi hpe bai tsun dan ai. Shaloi Yawsep hpe e htawng kaw na, sharen da ai kaw na sa shaga la nna, shi a yup mang hpe bai htai shangun ai. Ndai ahkying aten hta Yawsep gaw shi hta chye ai machye machyang hpe e shi n shadan shadawng ai. Shi chye ai lam gaw Karai Kasang chye re ngu hpe shi shadan shadawng ai lam gaw, Yawsep chyawm gaw, ngai rai timung, nye a myit hte htai lu ai n rai, Karai Kasang gaw Hparau hpe ngwipyaw ai hte ga lachyum hpaw ya u ga, ngu nna Hparau hpe htan wu ai. Ndai zawn, htan ai hte rau sha, Hparau a yup mang hpe shi htai ya lam gaw, 7 ning, naimam law law ut na, naimam law law pru na, 7 ning hta gaw, hku wa kaba rai na, num daw lahkawng hku na mu shangun ai hte maren teng teng di na re ngu na ai, tsun dat ai, htai ya lam hpe e mu mada lu ai hku re ai. Dai hte maren, ndai zawn, hku hku wa na re nga hte maren, hku wa kaba, hku wa, hku wa ai ahkying aten hta e, daw kawa nga ai hpa na mungdan kaw na ni, kawa ndai shiga, Egutu mungdan kaw e nai mam nga ai, ngu na, shiga ndai na ai hte rau sha, kasha ni hpe e, bai shangun dat ai, nai mam sa la na matu, sa htaw la na matu shangun dat ai. Dai ahkying aten hta, kanau Yawsep hte hkrum ai, kahpu ni n chye ma ai, rai timung, Yawsep gaw chye ai. Ndai zawn lang hte lang sa wa ahkying aten hta e, Yawsep gaw shi kadai re ngu ai lam hpe e tsun dan dat ai shaloi e, Yawsep gaw hpa baw tsun a ta nga ai, shi kadai re ngu hpe tsun dat ai hte rau sha, Yawsep hpe e shanhte ni grai rai na hkrit mat ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Ndai zawn, shi shadan dan ai hku na tsun dat ai hte rau sha, shanhte hpe hkrit ai shaloi shanhte ni hpe e, Yawsep gaw hpa baw tsun a ta nga yang e, nanhte ngai hpe nanhte dut kau dat myit dai majaw, myit hkum ru mi, tinang hkum hpe mung hkum pawt mi, kaning rai nme law, masha asak bau u ga nga Karai Kasang gaw nanhte a shawng e ngai hpe shangun dat ni ai. Yawsep a mara raw ya ai lam, shi na ram jam jau jam hkau hkrum ai, hkrap nyep myi prwi hte e, grai jam jau jam hkau hte e, kanu kawa ni hte e hka ra ai, mayam sa yam ra ai, htawng kaw sa rawng ra ai, yak hkak dik ai rai timung, shi ndai ga tsun nga lu ai re. Masha law law asak bau na matu dat dat ai she re, myit hkum ru mi, grai myit ru mi yak ai lam, shanhte nsam hpe yu na shi ndai ga hpe e tsun dat ai lam re. Bai na, kawa bai si wa ahkying ten hta shan nau ni grai myit ru ai. Chyum laika na raw gaw n rai sai i, grai myit ru ai ahkying aten hta e, Yawsep gaw ndai ga hpe tsun nga ai. Nanhte ngai hpe n hkru ai hku gaw maw myit dai, rai timung, dai ni nanhte mu lu nga ai hte maren, masha law law hpe asak hkrung na matu, Karai Kasang ngai hpe kaja ai hku maw dat nu ai. Mawshe a myit masin kraw lawang hta, mayat, Karai Kasang yawng a shawng e hpan da hte maren, Karai Kasang shi a hkrang bung sumla, wenyi hkumhkrang, matut na asam, arawn alai, akyang lailen ndai asam hte i, hkrang bung sumla hte asam hte bung ai hku na hpan da ai nga hte maren, Yawsep gaw dai ni ndai hpe yu ai shaloi e, myit masin kraw lawang kaw nan, Karai Kasang hta rawng ai tsawra myit ni, Karai Kasang hta e rawng ai, masha hpe chye na ya lu ai, mara dat ya lu ai, hkye la mayu ai ngu ai ndai myit nan, Yawsep hta e rawng nna, shi a kahpu ni shi hpe e dut sha kau dat ai, yak hkak jam jau lam amyu myu hkrum hkra ai rai timung, shi ndai ga hpe tsun nga ai. Shi a asak hkrung lam, mauhpa, chyeju rai nga ai, ngu ai hpe e, mu mada lu ai, rai majaw, ndai Yawsep a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi gaw, shi a machye machyang nem hpaji hta shi n shamyet shanat ai, shi a arawng aya hta shi n shamyet shanat ai, shi a asak hkrung lam mahkra gaw, Karai Kasang hta kamhpa manoi manat ai hte rau sha, Karai Kasang myit masin kraw lawang hta sharawng da, bang da nna, asak hkrung ai a marang e, dai ni, ndai zawn re atsang madang hte du wa nga ai ngu hpe mu mada lu ai. Matut na e, Yesu hpe e anhte ni bai hkam la ga, Karai Kasang hpe kamhpa ai a majaw hkam la lu ai shaman chyeju ngu ai ndai hpe e yu dat yu ai shaloi gaw, langai, masha law law a asak hpe jahkrung ya lu ai. Ya shi tsun ai hte maren, Egutu mungdan de e dut ya kau dat ai, Egutu mungdan de du ai lam gaw, masha law law a matu asak jahkrung ya na matu, Karai Kasang shi hpe dat dat ya lam re, ngu ai hpe e, shi hkam la ai hte maren, dai ni, Egutu mungdan kaw sha nga, makau grup yin kaw nga nga ai ni, Chyeju Madu Kawa hte nta masha ni yawng hpe e, asak jahkrung ya ai lam hpe e, hkam la lu ai re ai, jaw ya lu ai lam re ai. Lahkawng hku na gaw, myit ngwi myit pyaw ai lam hpe jaw ya lu ai. Myit ngwi myit pyaw ai ngu ai lam hpe yu ai shaloi e, nambat langai, kahpu ni shi hpe gumhpraw lap hkun de dasha kau dat ai. Bai nna, kawa hpe mung rai mase hte e, kawa sha kau sai, si mat sai, n si timung si sai, nga na, kawa hpe e wa tsun dan ai hte rau sha, masu ai langai mi, kawa hpe masu ai, masu hpan lahkawng rai nga ai. Ndai dasha kau dat ai hte masu ai lam galaw ai shaloi, ndai yan nau ni, kahpu ni, gara hku mung myit pyaw na lam n nga ai. Galoi mung, jaw shingna a chyaw taw nna, gara hku n chye di ai zawn zawn, hkam sha taw ai prat re ai, tsun ga, myit ningma kaba, shan nau ni, dasha kau dat ai marai shi tup, myit ningma kaba lu nga ahkying aten re. Ndai ahkying aten hta, mayat ni, Yawsep tsun ai hte maren, ndai hte shangun dat ai lam gaw, Karai Kasang a yaw shawng sha da ai lam re, masha law law asak hpe jahkrung ya na matu re, hpa mi hkum ru mu, hkum tsang mu, shawng na kaw mung ni, nanhte tinang hkum hpe hkum pawt mu, hkum hkrit mi, ngu na shi tsun dat ai. Shaloi kahpu ni gade sha myit pyaw na, grai myit pyaw ai lam hpe hkam la chyalu re ai. Dun na lahkawng hku na gaw, kawa grai kanu yan kawa myit pyaw chyalu re ai. Hpa majaw mi yup mang mu ai shaloi e, ngai hte na nnu an mung, na nhpu ni mung, nang hpe e nawku lu na re ni? Ngu nna tsun let e, ndai ga hpe shi a myit kraw kata kaw bang da ai. Timung, Yawsep, kasha Yawsep mu ai yup mang gaw shi hpe nawku na, grai hpung rawng ai wa rai na re ngu na, myit mada let ala taw nga ai wa, kasha gaw si mat sai. Myit mada shara kata mat ai ahkying aten rai sai. Rai tim, kasha bai hkrung sai. Kasha hpe myi hte jaw mu na ai rau sha bai nga lu ai shaloi, kanu yan kawa rai myit pyaw myit dik ai lam hpe e hkam la lu ai. Mi yup mang mu ai lam hpe e, shi tup ai ngu ai lam hpe e, kawa myit shingran mu let, grau nna chyeju shakawn let, kabu gara hte nga lu na lam rai nga ai re ai. Matut na kadai ni naw myit pyaw lu na ta? Putihpa a nta kaw e shi grai myit, grai kangka ai, myit kawp ai, myit kawp ai hte rau sha, shi nga ai a marang e shi hpe e, madu san hta lai na mahkra hpe e, ap ya ai shaloi kaw nna Putihpa nta gaw mung grai rai na, gumring gumrat ai lam hpe lu la wa nga ai. Kamhpa hpring ai wa re hte maren, Putihpa mung shi hta e grai pyaw ai hku nna nga lu na chyalu re ai. Bai na, htawng gyi wa, shi sa nga ai shaloi, htawng kaw rawng ai ni hpe up hkang ai lam hta mung, shi a marang e bungli hpa sa ai lam, hpa n tsang ra mat ai htawng sha ni yawng hpe e shi hpe ap da na, reng da shangun ai, up da shangun ai ngu hpe yu ai shaloi gaw, ndai ni yawng gaw myit ngwi myit pyaw ai lam hpe hkam la lu ai lam rai nga ai re ai. Matut na masum hta gaw, awng dang ai asak hkrung lam hpe lu la ai. Yawsep a asak hkrung lam hpe e ya, anhte ni kadun dawp rai na e, anhte ni hkam la nga ga ai rai timung, ndai Yawsep a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi e, Kawa a tsawra myit hpe hkru hkru hpring hpring hkam la lu ai hte maren, shi du hkawm ai shara shagu hta e, Karai Kasang shi hte rau sha nga ai. Yawsep mung Karai Kasang hpe kamhpa shamyet shanat ai hte rau sha, agung alau hkrum ai ten hta mung awng dang ai lam lu la ai, myi ru myi yak myi hkri lit li ai hkrum ai ahkying aten hta mung, Karai Kasang shi hte rau sha nga, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hte shan lahkawng rau sha nga ai a marang e, myi ru myi yak myi hkri lit li ai lam ni hpe mahkra hpe e, shagrit shingnyem hkam sharang hkam mana ai hte rau sha, tawt lai la nhtawm e, hpang chyum e, Hparau a lawu, Hparau gaw nye a tingnyang hta lai na mahkra, Yawsep hpe ap ya ai lam hpe mu mada lu ai. Shi a Karai Kasang hpe e yak ai, pyaw ai, yak ai, pyaw ai ngu ai ndai numdaw masum hpe mu mada lu ai. Pyaw ai ahkying aten hta mung Karai Kasang hte rau, yak hkak dik ai, myighkri lit li hkrap myi pru re aten hta mung Karai Kasang hte rau grai hkrit hkam ai, hkawhkam hkawseng aya hte e du ai shaloi timung, shi Karai Kasang hte rau sha nga nna, woi awn ai marang e, awng dang ai sak hkrung lam, myi Karai Kasang shi hpe e yup mang jaw ai hte maren, shi hta e grai hkrit hkam ai, hkawhkam tingnyang, hkawhkam tingnyang kaba lawu kaw na tingnyang hta dung nna shi gaw grai re na woi awn lu ai atsam chyeju hpe e hkam la lu nga ai, ngu ai hpe e mu mada lu ai re. Tsawra hkungga ai KBC kaw na hpung kanu kawa hpung masha ni matut na e, shara magup kaw na madat nga ai, nang e anhte ni yawng a sak hkrung lam hta e, anhte ni hta e pyaw ai ngu ai ahkying aten nga ai, yak hkak ai ahkying aten ngu ai nga ai. Grai rai na, myighkri lit li ai, myit mada shara n nga ai zawn zawn nga nna, masha shinggan kau ai ahkying aten ni hta gade ram hkam sha na, masha e ahkyak la ai ahkying aten hta ngwipyaw lam hpe hkam la lu ai zawn, masha shinggan kau ai, masha e ahkyak n shatai mat wa ai ahkying aten hta e, anhte hta myighkri lit li ai lam ni law law hkrum na re ai. Rai timung, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, anhte ni gaw Karai Kasang hpe chyu sha kamhpa shamyet shanat ai. Karai Kasang chyu sha anhte hpe myit mada shara jaw ya madu re, ngu na myit kraw kata kaw nan kamhpa na asak hkrung nga na matu rai nga mali ai re. Matut na, ya anhte ni Japan mungdan de e du sa ai ngu ai ndai lam hpe e yu ai shaloi gaw, sa ahkang lu ai ni sha sa lu ai ngu hpe mung mu mada lu ai re. Ya ja gumhpraw ni ahkying aten ni grai mahkra hkyen lajang da ai rai timung, n lu sa ai re, Karai Kasang shadu ya lu ai ni chyu sha du lu ai re. Matut na Karai Kasang gaw nang ngai anhte langai hpra hpe e yaw shawng shaza da ai lam nga nga chyalu re. Shaman chyeju hte rau sha anhte hpe Japan mungdan de shaga la ai. Matut na ya anhte shara magup kaw nga nga nang ngai anhte ni yawng mung, Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju hte rau sha tinang nga ai mare kahtawng buga, mungkan mungdan mare kaba, mungdan kaba kaw mi du ai rai timung, Karai Kasang ngai hpe hpa chyeju jaw ya nga a ta? Kaning rai na ngai hpe ndai zawn na jai lang nga a ta? Ngu ai ndai hpe e myit dum nna, ya anhte ni nga ai shara, galaw ai shara hta e, Karai Kasang hte rau sha asak hkrung, tinang galaw ai magam bungli hta kangka tsi dung ai hte asak hkrung na, jet ai Hkristan sak hkrung lam hpe madun. Karai Kasang ngu gaw kaning re wa re ai? Mauhpa Karai Kasang re ai, kamhpa ging ai Karai Kasang re ai, grai rai na myit mada shara jaw ya Karai Kasang re, ngu ai hpe e, anhte hpe Karai Kasang gaw shi a hkrang bung sumla hte rau sha hpan nna, asam hte rau sha hpan da ai re majaw gaw, anhte asak hkrung lam a hkra gaw, Karai Kasang kawut bang ya chyoi pra ai wenyi hkumhkrang, Karai Kasang jaw ya ai kawut bang ya asam, arawn alai, sat lagaw ni, anhte tsun shaga lam, anhte bu hpun ai lam, anhte galaw ai magam bungli ni mahkra gaw, Karai Kasang ngai hpe shatsam da ai magam bungli re. Karai Kasang ngai hpe e, ndai hpe shangun da ai magam bungli re, ngu ai hpe e, yak hkak jam jau ai rai timung, kaning re ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe kamhpa let shakut shaja na matu re. Matut na e, ya myit wa gaw tsun da, kabu shangun ai, ngwipyaw shangun ai lam hpe anhte ni Yawsep hku na galaw lu ai zawn, dai ni anhte ni hte rau nga nga ai ni hte e, ni ai tsan ai ni yawng hpe e, n yup n sha rai na, ja gumhpraw ni hpe tam rai na e, karum madi jaw ai lam, bai na mungkan hpaji ni hpe e, sa sharin let bungli galaw nga ni mung, bungli galaw ja gumhpraw tam nna, hpaji hpe tam ai ni law law rai nga ai, ngu lam hpe chye lu ai. Jaw, ndai zawn e na e, masha hpe kabu shangun lu ai, masha hpe daw jau lu ai, masha hpe karum madi shadaw ai lam hpe galaw lu ai zawn, nang ngai anhte ni yawng hta mung, tinang a asak hkrung lam hta kaning hku re hku rai timung, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai hte rau sha, asak hkrung nna, tinang a yaw, tinang hpe e, Karai Kasang gara hku na yaw shawng shaja da nga ai, ngu ai hpe e, myit dum nna, Karai Kasang a yaw shawng shaja da ai hte du hkra, anhte ni Karai Kasang hpe kamhpa ai hte asak hkrung nna, masha law law hpe daw jau lu ai, myit ngwi myit pyaw lam hpe jaw ya lu ai, tinang mung hkam la ai lam hta e jaw ya gaw grau nna pyaw nga ai, ngu nna tsun da ai hte maren, yawng hta e ngwi pyaw ai lam hpe e kup nga lu na matu, yawng hpe e Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan sharawng lu na matu, kamhpa ging ai Karai Kasang ngu ai ga baw hte maren, anhte ni yawng mung, nang ngai anhte yawng mung, Karai Kasang hpe kamhpa nna, masha law law hpe kamhpa ai de e, masha Karai Kasang hpe kamhpa ai de du wa hkra, anhte ni kasi hkum, mungga hkum, nhtoi hkum tai nna, masha law law a man e Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan shadawng sa wa ga law, ngu nna tsun let hpungdim ai hku rai sai. Yawng hpe chyeju kaba sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.